Зӕххыл цыдӕриддӕр удварны хорзӕхтӕ ис, уыдонӕй иу у нӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ минмырон фӕндыр ӕмӕ йӕ хотых, не нусон фарн ӕмӕ нӕ сомбоны ныфс, рагон алантӕ ӕмӕ фидӕны бастдзинады таг. Уый у нӕ литературон уацмыстӕн сӕ бындур, рӕстӕг ӕмӕ дуджы ӕвдисӕн, йӕ кад бӕрзӕндты хӕсгӕ кӕмӕн у, ахӕм хӕзнаты хӕзна. Фыдӕлты фарн мадӕлон ӕвзагимӕ размӕ хӕссыныл йӕ хӕсыл чи нымайы, уыдонӕй иу у журнал «Мах дуг»-ы редакци. Ӕрӕджы расидт дунейы фыццаг литературон преми раттыны конкурс. Цыбыр рӕстӕгмӕ журналы сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксана ӕмӕ амалхъом адӕймаг Джусойты Альберты ӕмархайды фӕнд царды рацыд. Журналы историйы фыццаг преми ацы хурдзалх кӕй фӕрцы ӕрзылдис, уый у не мзӕххон арӕзтадон компани «Стройпрогресс»-ы сӕргълӕууӕг Джусойты Альберт. Литературон журнал «Мах дуг»-ы ӕппӕтдунеон премийӕн цыма бындур цӕй хуызы ӕвӕрд ӕрцыд, уый мах тӕккӕ базондзыстӕм сӕйраг редакторимӕ аныхас кӕнгӕйӕ. Кӕд-иу тынг бафӕлладыстӕм, ӕнӕафонтӕм дӕр-иу мӕнӕ редакцийы баззадыстӕм, мӕнӕ кӕцы проектыл чи куыста, уыдон иуӕндӕс сахатмӕ дӕр райсомӕй рацу ӕмӕ иуӕндӕсыл дӕ бинонтӕм ӕрбацу, фӕлӕ йӕ нӕ бинонтӕ дӕр ӕмбӕрстой, цы хъуыддаджы фӕдыл кусӕм, уый ӕмӕ не ппӕт бинонтӕн дӕр стыр бузныг, кӕй нӕ бамбӕрстой, аргъ кӕй скодтой нӕ куыстӕн. Иумӕйагӕй ӕмгуыппӕй куы рбалӕууыдыстӕм нӕ хицауы цур Оксанӕйы фарсмӕ, уӕд ӕй зыдтам, иумӕ куы уӕм, уӕд нӕ хъуыддаг дӕр рӕстмӕ уыдзӕни, зӕгъгӕ. Фыццаджыдӕр, ме хӕстӕм цы хауди, уый нӕ лауреаттӕ чи сты, уыдоны се ппӕтмӕ дӕр хъуыди бадзурын ӕмӕ сын фехъусын кӕнын хорз хабар. Куы фӕци нӕ мероприяти, уӕддӕр-иу афтӕ фӕкодтой, никуы ма нӕм ахӕм цӕстӕй ничи ракасти, мӕ уын бузныг фӕуӕд, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы бузныг канд ӕрмӕст иу адӕймагӕн нӕ уыди, фӕлӕ чидӕриддӕр бацархайдта йӕ ацы куысты мидӕг, уыдонӕн. Адӕмӕн рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кӕнын цыма уа уымӕй хуыздӕр ӕмӕ арфӕйагдӕр хъуыддаг. Афтӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ преми райсынӕн хъӕппӕрисджын къорд сфидар кодта фондз номинацийы: прозӕ, публицистикӕ, поэзи, аивадон тӕлмац ӕмӕ драматурги. Кӕрон нал уыд, йӕ уацмыстӕ рвитынмӕ чи февнӕлдта, уыцы автортӕн. Ӕдӕппӕтӕй байсты 116 адӕймаджы, кӕй ныффыстой, уыдон та ӕртӕсӕдӕйӕ фӕфылдӕр сты. Сӕ кармӕ гӕсгӕ конкурсы архайджытӕ уыдысты ӕртӕ къорды – хистӕртӕ, фӕсивӕд ӕмӕ скъоладзаутӕ. Автортӕ уыдысты, нӕхӕдӕг ӕнхъӕл куыд нӕ уыдыстӕм ӕмӕ цас сын ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, уыйбӕрц. Куы сӕ федтам, мӕнӕ рауагътам сӕ мӕнӕ ацы фыдӕбонджын принтерыл ӕмӕ мӕнӕ сӕ ахӕм стъол куы равӕрдтам, уӕд афтӕ кастӕн ӕмӕ загътон, мӕгуыр къамис, ныр адон фыццаджыдӕр уал бакӕсын хъӕуы, уый фӕстӕ сын аргъ скӕнын хъӕуы, аргъ та сын куыд скӕнын хъӕуы, цӕмӕй раст аргъ скӕнын, цӕмӕй дзы зӕрдӕхудт ма уа. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ тыхджын автор кӕмдӕр аууоны куы баззайа, уӕд уый мах нӕхӕдӕг дӕр нӕхицӕн нӕ ныххатыр кӕндзыстӕм ахӕм ахӕм митӕ. Ӕмӕ сӕрыстыр дӕн, стыр бузныг аргъ сын кӕнын сӕ куыстӕн. Ӕнцон нӕ уыдис, фӕлӕ йӕ кадимӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кодтой. Уӕлахиздзауты номыл кадджын мадзалы сын раарфӕ кодтой амалхъом адӕмӕй конкурс саразынмӕ йӕ бӕркадджын ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдон. Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕ, районты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивджытӕ Тугъанты Ларисӕ ӕмӕ Бокъоты Эльбрус. Зӕрдиагӕй арфӕ кӕнын Сергей Меняйлойы номӕй, нӕхи номӕй. Абон стыр бузныг нӕ фӕнды зӕгъын редакцийы кусджытӕн. Сымах стут ӕцӕг профессионалтӕ ӕмӕ офистӕй райгонд ут кӕддӕриддӕр. Бирӕ уын бантысӕд ӕмӕ уӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕрут, уыдон ӕнӕмӕнг сыххӕст уӕнт. Арфӕйаг ут уе ппӕтӕн. Уӕдӕ прозӕйы къабазы фыццаг бынат чи бацахста, уый у Хуыгаты Сергей. Абон бирӕ адӕм хъӕр кӕнынц, иронау дзурут. ирон ӕгъдауыл хӕст уыд. Уӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарут. Ӕмӕ йӕ чидӕртӕ дзургӕ кӕнынц, чидӕртӕ та кӕнгӕ кӕнынц. Мӕ уый мӕнӕ сымах скодтат Оксанӕмӕ ды ӕмӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уый у тынг стыр хъуыддаг. Мах дуджы сӕргъы куы рлӕууыдтӕн, уӕдӕй фӕстӕмӕ мӕ фӕндыдис сӕрмагонд преми расидын. Цӕмӕ гӕсгӕ? Уымӕн ӕмӕ йӕ арфдӕр бамбӕрстон, абон нырыккон литературӕйы уавӕр хуыздӕр хъуаг кӕй у, цыдӕр мадзӕлттӕ аразын кӕй хъӕуы, цӕмӕй нӕм автортӕ дӕр фылдӕр уа, цӕмӕй ног уацмыстӕ фӕзына, уый. Ӕмӕ гъеуӕд сырӕзыд мӕ зӕрдӕйы ацы хъуыды ӕмӕ ма мемӕ ӕмхъуыдыгӕнджытӕ кӕй фӕцис ӕмӕ мӕ фарсмӕ кӕй балӕууыдысты, уый цӕрӕнбон радта премийӕн. Уый фыццаджыдӕр уыди Джусойты Альберт ӕмӕ нӕ ныхас кӕрӕдзи зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уый дӕр уыцы хъуыддагыл хъуыды кодта, ӕз дӕр ыл хъуыды кодтон ӕмӕ Йосы цӕдисӕй райгуырди мах дуджы преми. Къамисы уӕнгты зӕрдӕтӕ уӕлдай тынг балхӕдтой сывӕллӕтты куыстытӕ, разӕй сӕ баззадысты. Ам хъуыддаг уый мидӕг ӕмӕ иумӕйагӕй ацы конкурс, ацы дунеон преми куы расидт журнал «Мах дуг», уӕд ӕй расидт фыццаджыдӕр цӕмӕн? Цӕмӕй ног автортӕ ссара йӕхицӕн журнал, уый тыххӕй. Ног нӕмттӕ раргом кӕна ӕмӕ сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, схорзӕхджын кӕна уыцы ног адӕмы уыцы ног нӕмтты ӕмӕ сын сӕ уацмыстӕ фӕстӕ мыхуыр кӕна журнал дӕр. Ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг уыдтӕн эксперттӕй иу, мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, афтӕ кӕстӕр кары архайджыты хсӕн. Ӕмӕ цы мӕ бон у зӕгъын уыцы хабары тыххӕй? Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕнӕ фыд бирӕ ӕмӕ тынг бирӕ уыдысты автортӕ, ӕмӕ сӕ ома ацы номинаци ӕмӕ сын ныккӕнӕнтӕ дӕр нӕ уыд, стыр хъыгагӕн афтӕ нӕу. Фӕлӕ дзы ерын рӕсугъд мӕхӕдӕг куыд ӕнхъӕл уыдтӕн, уымӕй дзӕвгар фылдӕр уыди архайджытӕ. Ӕмӕ иумӕйагӕй та се мвӕзад цыдӕр ахӕм ныфс уӕддӕр адӕймагмӕ ӕвзӕрын кӕны. Уымӕн ӕмӕ хер чи дзы бацархайдта конкурсы, уыдон бӕрӕг у, ӕвзаг кӕй зонынц, Стӕй ма у хорз уый, ӕмӕ сын кӕй ахӕм зондамонджытӕ, ахӕм ахуыргӕнджытӕ мӕ сӕ разӕнгард чи кӕны, уыцы хъуыддагмӕ, иронау сӕ хъуыдытӕ дзурынмӕ, иронау сӕ хъуыдытӕ ӕвдисынмӕ. Ӕмӕ уый у тынг хорз хабар ӕмӕ дарддӕр дӕр ацы куыст кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы кӕндзӕн журнал ӕмӕ ахӕм ног нӕмттӕ ма нырма уыдзӕн. Абон кӕй схорзӕхджын кодтам, уал абоны онг уыдон дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ хорзӕхты аккаг сты. Херӕй зӕгъдзынӕн афтӕ, иумӕйаг хатдзӕг кӕнгӕйӕ, хуыздӕртыл кӕй банымадта Маскар къорд, уыдоны нӕмттӕ зындгонд сты, уыдон фыст ӕрцыдысты, дзыллон информацийы фӕрӕз дӕр сӕ нӕмттӕ, уыдонӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъын тырсдзинӕдтӕ, дарддӕр сӕхиуыл кусӕн, дарддӕр архайӕн, фӕлӕ ма уыдонӕй уӕлдай сфӕнысан кӕндзынӕн ноджы кӕцыдӕр архайджыты нӕмттӕ. Гуыцмӕзты Марат, Хуыдӕлты Атей, Гасынты Аринӕ, Зӕгъойты Мария, Къуыллыты Чермен, Хетӕгкаты Алинӕ ӕмӕ ма ӕндӕртӕ. Куыд загътон, афтӕмӕй дзӕвгар уыдысты уӕддӕр Сванде дӕр архайджытӕ. Се ппӕтӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъын тырсдзинад ӕмӕ ӕмӕ цы нӕ зӕрдӕ дарӕм ууыл, ӕмӕ кӕй суыдзысты иууылдӕр ацы сывӕллӕттӕ мах дуджы иудадзыгон автортӕ. Уӕвгӕ, сфӕлдыстадон ерысы амынд фондз номинацийы архайджытӕн фаг дӕр нал кодтой. Иуӕй-иутӕ дзы сӕ курдиат равдыстой аивадон тӕлмац кӕнынӕй дӕр. Куыд къамисы уӕнг, афтӕ мӕнмӕ уыдысты тӕлмацтӕ. Ӕмӕ кӕд тӕлмац уый йӕхӕдӕг у хицӕн наукӕ ӕмӕ йӕ ӕргомӕй зӕгъын, уыйбӕрц специалисттӕ нӕм нӕй, уӕд ӕз уыцы ӕрмӕджытӕй райстон стыр ӕхсызгондзинад. Уымӕн ӕмӕ дзы ис нуарджын, сыгъдӕг ирон ӕвзаг. Иу хатт ма уын бузныг. 36 уӕлахиздзауы схорзӕхджын кодтой сӕрмагонд дипломтӕ, кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Фондз адӕймаджы та райстой сӕрмагонд статуэткӕтӕ. Йӕ фӕлгонц ын ӕрхъуыды кодта Хетӕгкаты Оксанӕ йӕхӕдӕг. Фӕндыд ӕй Аланты заманӕй абоны онг ирон дзырды фарн нысан дамгъӕ «ӕ» хурау бӕрзонд кӕй у, уый равдисын. Журналы сӕйраг редактор фӕндон цыбыр рӕстӕгмӕ сӕххӕст кодта скульптор Черчесты Таймураз. Алайнаг сылгоймаджы сурӕт бронзӕйы снывӕзтой Ростовы. Ныр ацы хӕзна уыдзӕн литературон премийы лауреаттӕн сӕ зынаргъдӕр лӕвӕрттӕй иу. Уӕлдайдӕр арӕнты сӕрты куы хиза, уӕд. Конкурсы архайынмӕ сӕ куыстытӕ балӕвӕрдтой алы бӕстӕты цӕрӕг ирон адӕм. Ныртӕккӕ фӕсарӕнтӕй ӕнцонтӕй не рбацӕудзынӕ, фӕлӕ кадджын мадзалӕн ӕвдисӕнтӕ уыдысты Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ, Геленджикӕй журнал Мах дуджы стыр хӕлӕрттӕ, Цӕцӕны ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары минӕвӕрттӕ. Наш комитет ежегодно выбирает с разных сфер – наука, образование, культура, политика, медицина, спорт – людей разных профессий и ежегодно награждает золотым орденом, Кубком Славы и золотой медалью «Лицо года». Этот конкурс проходит в России, за пределами России, как вы знаете, и этот конкурс мы проводим уже много лет. В рамках празднования Дня России в Москве, в Центральном доме работников искусств мы ежегодно проводим, также по Северному Кавказу в Нальчике. И сегодня мы решили, что Хитогурова Оксана Надаровна удостаивается золотым орденом Кубка Славы, «Золотой глобус», с присуждением почетного звания лауреат международного конкурса «Лица года 2022». За высокие достижения в профессиональной деятельности и большой личный вклад в сохранение национальной самобытности и достоинства народа в Российской Федерации и мира, утверждение артистских идеалов красоты и доброты. Ӕмӕ уыдон дӕр куыд цингӕнгӕ сты, мӕнӕ, дам, кӕдӕй уӕдӕ ирон ӕвзаг цы рӕсугъд у, мӕ йыл цӕуылнӕ дзурут, ме куыд скодтат ӕмӕ цин кодтой. Кӕд ныхӕстӕ не мбӕрстой, уӕддӕр сын ӕхсызгон уыдис. Уымӕн ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕхи ӕвзагыл арӕхдӕр фӕдзурынц. Махыл афтӕ арӕх нӕ дзурӕм, уыдоныл арӕхдӕр фӕдзурынц. Ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон уыдис. Мӕнӕн мӕхицӕн алы хъуыддаг дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, фӕлӕ се ппӕтӕй тынгдӕр та мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, кӕй сбӕрӕг кодтой, уыцы хъуыддаг чи скодта, Оксанӕ сыхаг хайӕдтӕ, сыхӕгтӕй чи рбацыд, уыдон кӕй сбӕрӕг кодтой, нын зӕгъӕн ис, мӕнӕ Кабардаевы, иннӕтӕ уыдысты Цӕцӕнӕй уыдысты сӕ. Хъуыддаг райрӕзтис, фӕлӕ иугӕйттӕй адӕймаг ницы бакӕндзӕн, йӕ фарсмӕ ӕмдых, ӕмзонд чи сты, ахӕм адӕм куы нӕ рбалӕууой, уӕд. Уыцы ахӕм адӕм бирӕ сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, районты разамонджытӕ дӕр, министрӕдты, хицӕн министрӕдты разамонджытӕ, дӕхӕдӕг стыр ӕвӕрӕн бахастай. Фӕлӕ Оксанӕимӕ ӕппӕты разӕй ӕмцӕдисон чи уыдис ӕмӕ бындур кӕимӕ сӕвӕрдта, ацы премийӕн, уый уыдис Джусойты Альберт. Уыцы лӕппуйы комкоммӕ нӕ зонын, фӕлӕ цас хъусын, мӕ куыдӕй фӕнды Ирыстоны хорздзинад, Ирыстонӕн хорздзинад скӕн, уый алы ранӕй дӕр хъусын, кӕстӕртӕй дӕр, хистӕртӕй дӕр, мӕнӕ Оксанӕйӕ дӕр. Оксанӕмӕ йӕ цӕст куыд дары, уый раппӕлинаг у. Ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, мӕнӕ ацы хӕрзиуӕг чи у, уый дзӕгъӕл нӕ дӕттынц. Мӕхӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕм Ирыстонӕй ахӕм хӕрзиуӕгӕй фыццаг у. Ӕмӕ фыццаг куыннӕ уа, мӕ йӕ бон кӕнын куыд уа. Ныхасӕй райдыдта нӕ хъуыддаг, ӕмӕ афтӕ ӕрфидар ис царды. Ӕнцонтӕй ацыдысты бирӕ хъуыддӕгтӕ, кӕцыдӕртӕ мӕнӕ ӕнхъӕл дӕр куыд нӕ уыдыстӕм, афтӕ рауадысты ӕмӕ та загътон, бузныг дын, Хуыцау, нӕ фарсмӕ кӕй дӕ, уый тыххӕй, кӕй нын ӕххуыс кӕныс. Ӕмӕ уыдонӕй сӕрмагонд мӕнӕ йӕ дзыппы бӕркадӕй чи баххуыс кодта фыццаджыдӕр, мах ӕй зонӕм, паддзахады ӕххуыс хъӕуы, кӕнӕ та амалхъомты ӕххуыс ахӕм стыр проектты царды рауадзынмӕ. Ӕмӕ бирӕтӕ нӕ фӕзивӕг кодтой. Уыдон дӕр мӕнӕ мыдадзын цырагъау сыгъдысты махимӕ цы рӕстӕг, дӕргъвӕтин рӕстӕг, ӕмӕ ма цӕмӕй ма нӕм баххуыс кӕной. Цы ма нӕм фӕкӕсой, уый махӕн лӕвӕрдта ноджы фылдӕр хъарутӕ. Кӕрӕдзимӕ бахстӕр куыд лӕууӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ ирон ӕвзаг, нӕ ирон ӕгъдау, нӕ аивад хъӕддыхдӕр ӕмӕ хъӕддыхдӕр Фылдӕр куыд кӕна, алы аз ахӕм арфӕ. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Мӕнӕ къорд азы размӕ махӕн ирон адӕмӕн, стӕй ма иу-цалдӕр адӕмыхаттӕн ЮНЕСКО цы гыццыл рӕстӕг радта, дӕсмӕн дыууиссӕдз азы радтой, цӕмӕй не взаг фесӕфа. Ник фесӕфдзӕни. Ёй мӕ уырны, уӕ цӕрӕнбон бирӕ, мӕ ныфсдзинад уӕд фылдӕр. Аци бон Иристони хъӕбӕр рӕсугъд бӕрӕгбонӕй мӕбӕл ка байархайдта, уони Хуцауи саразӕн. Нӕ мадӕлон ирон ӕвзаг ӕй нӕ хӕзна, ма федӕни никки хъаурӕгиндӕр, ма никки рӕсугъддӕр ку кӕна, еуӕхӕн амонд ни Хуцау саккаг кӕна. Ачи бон Виталикӕн йӕ бон не рбацӕуӕн, фал мин загъта, кизгӕ фӕццо, ма раарфӕ кӕнӕ ачи бон дунеон очи преми ка скодта фиццагидӕр сӕйраг редакторӕн Оксана Хетӕгкади коллективӕн та спонсортӕн. Арфӕгонд уотӕ зӕрдиагӕй. Ирон ӕвзаг хъуамӕ скӕнӕм уыцы фӕзуатмӕ ӕмӕ йыл журын, журын кой дӕр нӕ кӕнӕм. Ӕмӕ тӕхуды куыд кӕнӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕр кӕстӕртӕ дӕр дзурой иронау. Ӕмӕ уыцы тӕхудыйау мах размӕ цы кӕнӕм, хӕрзамонд рат иууылдӕр. Мӕн стыр бузныг алкӕмӕн. Бӕрӕгбон хъомысджын кӕй рауад, уый бӕрӕг дардта алцӕмӕй дӕр. Саив ма йӕ кодтой ирон аивады курдиатджындӕр къордтӕ, адӕмон кӕфтыты ансамбль «Алан», зындгонд зарӕггӕнджытӕ, нӕ республикӕйы культурӕйы колледжы студенттӕ, сӕ сӕргъы Ӕлбегты Ларисӕ, афтӕмӕй. Литературон журнал «Мах дуджы» фыццаг ӕппӕтдунеон премийы кадджын мадзал фӕцис, фӕлӕ сси ӕндӕр хъӕппӕрисы рахӕцӕн. Ныр йӕ саразджытӕ фӕнд кӕнынц конкурсы архайджыты хуыздӕр уацмыстӕ хицӕн чиныгӕй рауадзын. Мӕнӕ фыццаг куы ныхас кодтам Джусойты Альбертимӕ, уӕддӕр афтӕ уыдис нӕ хъуыдыйы. Ууыл ма рлӕууӕм. Куыст бирӕ ис ӕмӕ мӕнӕ дӕ дыстӕ бафистӕккӕ ӕмӕ афтӕ, афтӕ кусын хъӕуы ныртӕккӕ. Ёсы рӕстӕг ӕрхаудта махмӕ, мӕнӕ мах дуджы бакусын. Нӕ размӕ стыр хӕс ӕвӕрд ис, ӕмӕ йӕм уӕлӕнгай цӕсты ӕппындӕр нӕ хъӕуы кӕсын. Ныртӕккӕ ацы рӕстӕг куы ауадзӕм, цыфӕндыйы цӕстӕй йӕм куы акӕсӕм, уӕд мӕн фидӕнмӕ ныртӕккӕ бакӕсын дӕр нӕ уӕндын. Ёсы хъуыддагыл ӕй куы ныууадзӕм, уӕд цӕмӕ рцӕудзӕнис дарддӕр ирон литературӕйы уавӕр. Ӕмӕ канд литературӕйы нӕ, фӕлӕ ма ам хъомыл кӕнын хъӕуы кӕсӕджы дӕр, ног журналкӕсджытӕ, чиныгкӕсджытӕ, ёсы рахӕцӕн дӕр ма дзы ис. Уидӕгтӕ арф сты. Ӕмӕ сӕ ныртӕккӕ Йо дон йӕ зӕхх дӕр ын сфӕлмӕн кӕнын хъӕуы, дон кӕнын дӕр ыл хъӕуы, цӕмӕй дарддӕр дидинӕг кала, дыргъдӕттӕ, цӕуыл кусӕм, уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ нӕхицӕн сбӕрӕг кодтам, уацмыстӕ ӕз мӕхӕдӕг дӕр кастӕн, цӕмӕй афтӕ ма рауайа, ӕмӕ мӕнӕ ацы хъуыддагимӕ зонгӕ нӕ уыдтӕн, ӕмӕ мӕнӕ ёй лӕмӕгъдӕр уыди мӕ уыцы бынат, цӕмӕй ёсы ахизӕм ёсы хъуыддӕгты сӕрты ӕмӕ мын дзуапп уа, уый тыххӕй базонгӕ дӕн уацмыстимӕ се ппӕтмӕ дӕр ӕмӕ дзы федтон, ис дзы курдиатджын кӕстӕртӕ, хистӕртӕй дӕр нӕ, фӕлӕ сӕ фӕкӕсын сӕм хъӕуы цы хуызы. Мӕнӕ уацмыс ныффыссынӕн ис йӕхи домӕнтӕ, ӕмӕ уыцы домӕнтӕ та сӕхӕдӕг агурынц профессионалон зонындзинӕдтӕ. Ӕмӕ уыдон, цы хъуыддаджы махӕн чи баххуыс кӕна, уый фыццаджыдӕр у мӕнӕ ӕгас Уӕрӕсейы дӕр хъуыстгонд чи у, йӕ уыцы литературон институт Мӕскуыйы Горькийы номыл. Ис нын семӕ бастдзинӕдтӕ. Тынг бацин кодтой мӕнӕ нӕ премийы хабӕрттыл, ацы конкурс кӕй расидтыстӕм ӕгас дунейыл ӕмӕ уыдоны дӕр ма бафӕндыди махӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ нын афтӕ зӕгъынц, цӕй-ма уын мӕнӕ чиныг рауадздзыстӕм. Куыд дӕ фӕнды, дӕуӕй ӕрмӕстдӕр ӕрмӕджытӕ, фӕнды дӕ иронау, фӕнды уырыссагау. Кӕд дӕ фӕнды, уӕд мӕнӕ йӕ иу ӕрдӕг иронау, иннӕ уырыссагау, цӕмӕй, дам, йӕ аудитори, йӕ кӕсджыты аудитори ноджы фӕуӕрӕхдӕр уа, уырыссаг ӕвзагыл ӕрмӕст чи зоны, уыдон дӕр фылдӕр бакӕсой. Цы ма уа хуыздӕр? Йӕ фидӕн кӕстӕртимӕ чи бӕтты, культурон бынтӕ йӕ рӕбинагдӕр ӕвӕрӕнтӕ кӕмӕн сты, йе взаг тырысайау размӕ чи хӕссы, уыцы адӕмыхӕттытӕн фесафӕн нӕй. Литературон журнал «Мах дуг»-ы фыццаг ӕппӕтдунеон премийы цы ӕвидигӕ тых разынд, уый та адӕмы разӕнгард кӕндзӕн ног литературон уӕлахизтӕм тырнынмӕ.